On va faire une photo tout à l'heure, comme le soir. C'est le débarquement, les gars! Allez, allez! On débarque! Allez! Il roule. C'est parti! Ouais, c'est bon,
compris là, j'ai... Moi je vais aller à l'écho. Aussi. Attends. C'est un rouge. C'est bon. Top. Ok.
dessus, moi je réplique. On l'a déjà, c'est bon. On va, ok. Ça finit pour ça. Ça finit, on peut donner à la reclame, mais t'avais dit quoi tout à l'heure Ok, bêtisier. Non. Sérieux? Ah le con, putain, il filmait, l'enfoiré. J'avais même pas vu, l'enculé. Non mais c'est la deuxième. Chez moi. Comment tu mesures? 1m2. 1m2, bah voilà, allez hop.
Vas-y, toi. La lettre du président pour dire qu'on est viré. Ah oui, d'accord. Voilà, voilà, ça va tomber maintenant. Hop. Je sais pas. Ah, les gars, faut trouver la bombe. Non, mais il y a un truc dessus, je pense que c'est du tout, mais on va en mettre un. Enfin, celle-là, moi j'ai tout